Shalgra Tripura Hankoni Debdaru Outpost Naimotang Korbai Kopchak Amchayo Raida Chayatwi Banglahani hapsonma khoroknwi no romjakha naimotang rok huijakok tumaragai khongsha bash malkhongo cheri nai romjakha romjaknai khoroknwi ni bisingo khorokcha chelate khoroksha brai patimungni ulo ari amchayo naichomano tei sungmung achaikha Shalgra Tripura Hankoni Debdaru Outpost Amchayo khoroknwi Banglahani hapsonma no romjakha naimotang rokni kokthom jakragai shawimankha huijakok tumaragai khongsha bash malkhongo cheri naimani jarao khamithikma bai khoroknwi no romkha romjaknai rok khoroksha brai tei khoroksha chela poila sukmani ulo shawimankha borok Banglahani Chattogram amchaini hinai shawimankha haibano bahaike arilai hasteo hapsonka tei borokni naharmung tamo cheri naikha naimthang rok patimungni ulo romjaknai khoroknwi no naimthang khorot langai sungjakha phanke borokni yakni document rok amjogai naijakha abono kare ari tei hapsonma jarao kebo krungjak da tong abono tei bo cheri naijakha naimthang rok saka patimungno chetroi naijakha tei kerong Raida rgai cheri naijaknai tei bo hinai আচ্ছা আজকে আমাদের দুপুরবেলা আমার কাছে একটা খবর আছে এবং খবরের ভিত্তিতে আমরা একটা বাস গাড়িকে আমরা আটকাইয়া বাস গাড়িতে চেক করলে দুজন লোককে আমরা একজন মহিলা একজন পুরুষ তাদেরকে আমরা কথাবার্তার অমিল পাই এরপরে তাদেরকে ডিটেইন করে জিজ্ঞাসাবাদ করার পরে পরবর্তী সময় আমরা জানতে পারি যে তারা বাংলাদেশের লোক এবং বাংলাদেশের চট্টগ্রামের লোক Opatimungno kitingai amchayo belaino o nanglaikha ari amchayo tei bokrakhe naichomnani bagai fan rilaikha hapang Bureau Report News Now